Уҫӑ хула ятлӑ порталта иртнӗ сасӑлав вӗҫленнӗ. Унта хутшӑннӑ 2000 ҫын шухӑшне шута илсе Шупашкар урамӗсемпе парксене ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика тӳремӗ, Дорисс парк, Атӑлӑн Мускав районӗнчи ҫыранӗ тата Христос ҫуралнине халалласа ҫӗкленӗ храм таврашӗ улшӑнмалла. Кун валли 170 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӗсенчен 150-шне патшалӑх хыснинче уйӑраҫҫӗ. Республика лапамӗнче халӑх йышлӑн ҫӳренине шута илсе унта ҫуран ҫӳрекенсен каҫмине хунар юписене ҫӗнетмелле. Кунсӑр пуҫне интернетпа тӳлевсӗр усӑ курма е кӗсье телефонне авӑрлама май паракан лаптӑксем пулӗҫ. Халӗ ҫак ӗҫсене кӗрешекенсем валли хаклашу иртмелле.